media taza de maicena, un poquito de crema de manos, una cucharada y media de bórax, media taza de agua. Y voy a hacerlo. Hay que echar media taza de pega, le echamos un poquito de pintura y brillo. Lo ponemos, el brillo. Lo batimos con una cuchara. Seguimos batiéndolo. Hasta que se ponga. Ahora la echamos, la pega. La ponemos maicena. Un poquito de crema de manos. Lo cerramos. Después le echamos agua diluida con bórax. ¿Esto está saliendo? Quedó el slime. La próxima vez hay que echarle un poquito más de pintura. Y hasta aquí el vídeo. Espero que les haya gustado el vídeo. Dale like y suscríbete y dale a la campanita. Adiós.